arya. Twagiire aha mukutu gwa Team Peace akatushabira eshaara ey'obusinguzi. Engaro! Eshaara yaawe my Lord Bishop ei waashabire omu mwaka gw'enkumi ibiri 21. Reeba eshaaha eshaara ehikiriire. Peace waawe n'omusinguzi. Mukama akuheereze omugisha. Webare munonga. Kandi Bishop ogu niwe yampiire n'ebiro by'okugaitirwaho kandi yaatemba emotoka ye yaija Kampala yaija yangaita. My Lord Bishop naakuha ente. Haza ente y'enjungu tagishemereire? Mwahurira ebi akozire? Ebyo entasiima ebura owaagira ata? Muteerere Bishop engaro arikugyenda. Webare munonga Bishop. Yesu akangirira embabazi nyingi ezitakarebwaga, obu yafeera Gologosa, eshagama ye ekasheesheka. Embabazi Zawe Yesu. tizigira bugarukiro, nizo ziza size bibi, awe shagama yawe yonka. Kanaye amatsiko Zawe Yesu tizigira bugarukiro nizo zinsasize bibi habwe shagama yawe yonka. Abatakariire mwereze emikono mbareebe ahu muri. Abatakariire mwena mwariire? Mwanywa soda? Mwebare. Omwami Kanakiza ari aha. Mbwenu eki ndikubagambira mumpuriire, niimwe b'okundwanirira nkabarwanirira. Ahabw'okugira ngu ndikureeta ebintu ndikubibaha dayirekiti, abantu nibaihayo ebishuba bingi bingi. Muhuriire ijo eriho entaro z'ediini ezibaire zaataahamu. Kwonka babaire baabaiha ab'ediini babaire baababaiha. Kwonka ku baamazire baamanya ngu baanibambeehera. Mwakyetegyereza? Mureke tukwatanisize hamwe tubinge obworo. Omuzigu waitu n'obuki? Omuzigu waitu n'obworo. Omuntu takabaga muzigu waawe. Turi hamwe ab'eishe-emwe? Purezidenti Museveni naagira ngu obugaiga obu arikwenda n'obw'omuntu ahakuba enkuuto naayazikora tokaazayo kuraarayo. Mbwenu nyowe niinyenda kwiha kuri ebisente nkareeta omu groups zaanyu, nkareeta ebintu, nkareeta obutunguru. Eki ndikubashaba mutemu amaani mukore groups zoona nzitemu ki? Esente kuri ninyoora ziriyo. Kuri zigizire ki? Niinyenda ngu nzeyo nyoore mbareetere, nyoore mbareetere, nyoore mbareetere. Ruhanga owanyihire aha kunyaama aha mukyeeka. Ruhanga. Otaatiina ebigambo. Ago n'amadaara g'okutemberaho. Emotoka etarikugyenda terikwimutsyamu ki? Emotoka etarikugyenda terikwimutsya ki? Waabona hariho aba hariho abaana babaire nibanteera aha TikTok. Eh? Ngu mbwenu ngu bareetsire senior advisor ngu nayogyera ngu n'omworo ngu obworo niki ngu eh? Reero haarugayo abandi batsigazi. Mwana hariho abantu abaine omugisha abarikureeba amazima bakagagamba nk'oku gagizire ki? Mbwenu ku mbaire ndi aho ondiijo yampa akandi ka TikTok nabo naabagarukamu ati mbwenu imwe mwine obwengye ati mwareeba Peace ebi akozire tindikumanya n'ahu baihire emifariso ati reeba emifariso ati reeba enki Kuri nimbamanya, kuri naabahaire biriya ebyita ebya kare eby'obutunguru n'enki. Kwonka ariho aha. Nibamweta oha? Aije mwebaze. Kansara Amon ou ndeebire naakikora aije mwebaze. Ndeebire naagamba, naahurira naashemererwa. Ayebare kundwanaho. Hariho abatarikubendeza ebirungi. Muhuriire? Kwonka mwijuke ngu omunyakyaro nkaimwe, ow'ahansi nkaimwe, hati ahikire kuriya omunda omu topu, ahikire kuriya omunda omu sente, ahikire kuriya omunda omu bugaiga. Munyikirize obwo bugaiga mbuyoore naimwe mbubareetere omu iziina rya Yesu. Omwishiki wangye mpaho emitwaro abiri ngiheereze ogwo mushaija. Webare munonga. Eki naakikorera aha midiya buri omwe naakireeba tikyesherekano. Webare kureeba sitaane okagiteera. Imwe baana mwe ba shosho midiya mwareeba aba sitaane mwemerere mugambe amazima nk'ogwo omwana oyemereire. Mukama akuheereze omugisha. Haza abagambiire gye n'eiraka rirungi kandi tajumaine kureka aboorekyere amaki? Amazima. Webare munonga. Hariho na senior advisor ondiijo naaza kukwongyera, twine aha na general naaza kukwongyera. Ori omu b'amaani bo. Kare munyikirize nyete senior presidential advisor abaakureho akuratwe general. Muteeremu aka Museveni nakunda kuzina kate mwareeba ku arikushaba endongo Tuura ensonga Yoweri Yoweri ija tube nituzina ndyoke Ensonga Yoweri. Waliyo chairman ku kaleero ekkula lya Afirika Chairman musajja mulungi nnyo afudde ekkula lya Afirika ettendo ensonga Yoweri Yoweri amuwere mu bugambo genda eri obugambo twala eri Chairman yatusanga tudaaga panda gaali nga byebiriwo akayuma kavaamu emiranga olw'obwavu obukira omuliro naye chairman nalongoosa akaalo labayo buli omu bw'anyumirwa akaalo Enguudo ziwasanjala tova ku main express highway emirembe batuwadde ekkopo tetweyagala tusangayire ensonga Yoweri ensonga Yoweri Yoweri njagala ttiimu ttiimu Abanyarwayi n'abanyakigyezi musiibire gye? Ruhanga nakibarinda? Bamuteere omu ngaro. Mwebare munonga, mwebare, mwebare. Ndabeebaza, nteire kindi mutwe. Peace nk'oku yaabagambira, naanye ndi President Advisor. Mbwenu haza reero eki nanka yaagamba, eki na eki ndikwenda ngu ngambeho mbashesye. Nyowe na, na Peace Rugambwa twona twine ba OB. Twine Yesu. Turi ba turi ba abantu ba ba Yesu. Niwe arikugira ki? Bashoma nk'ebi Yesu yaashomire. Nyowe ku baabaire nibantapakanisa, nkaatuuraga nyine empaka, ka mbagambire musheke, nkaatuura nyine empaka t'eshaaha yoona ndagyenda. Ku naatangiye kushoma omu diini y'Abakristaayo, baanyereka ekisya, banyeshongora ekyeshongoro eki ndikumanya ky'Abakiika n'Abanyankore ngu turyataaha, turyataaha, ngu obwire ku buryahika turyataaha, ngu omuntu owaazairwe omukazi ku banteereire mwako naaguma, ngu omuntu owaashweirwe omukazi, owaazairwe omukazi amara ebiro bikye omu nsi agoyinga, ngu kandi waahitsya emyaka nshanju nooba otakiine kikurukuruka omu mutwe. Mbwenu ka mbagambire ekyatuma naahika aho nimbeebaza, niinyenda kubashaba mazima akaruru ka Museveni obundi otakareebire ekirungi muhaburemu naanye. Museveni tarabaire nyowe nomanya ninye ntura ninshesya Museveni tinanka timwetaga Museveni nyowe mugira nti ni buraza wa Ruhanga ahakuba ebi Ruhanga arikukora ebi Peace Rugamba yagamba ebi turikuha abantu ebi turikugira ki nareberera omwana omukaikuru omugurusi mbwenu buri muntu woona amwineho embabazi. Haza abantu abo kubabona ni bakye munonga omu nsi. Mbwenu ndabashaba, obu yaabagiriire embabazi naimwe, akamanya omuntu orikuhinga, orikuriisa, orikukora ki, naimwe mumugirire embabazi, mumwongyere aka karuuru. Kwonka nyowe tinkukagambira akaruru k'ogu mwaka kusha. Nkaayenzire ngu tumwongyerere kimwe 40 aihitse kinaana. Aherize emyaka kinaana arikutegyeka abantu ahakuba aine emicwe mirungi. Tituribona ndiijo muntu orikushushana na Museveni n'obu turiza omu iguru. Museveni n'omuntu w'embabazi kandi akazaarwa n'embabazi akazaarwa nazo. Tikugira ngu azitandikire hati. Ndashaba munonga nyowe nareeba nk'aba bantu Peace Rugamba abantu bu wareeta hanuya n'omunsi tibakabairemu. Mbwenu na Museveni ei ari Na Museveni ei ari abonereirwe. Ruhanga Ruhanga ariyo namuteera ekyara ati ka tiwaza kunkiza amaani ati abantu boona kuri bakwirukaho. Eh? N'ekintu ky'ekitiinisa munonga kuba notegyeka haza abantu boona bakakukunda. Tindenda kugamba bingi ngu ebigambo bingi tibizibira omuntu kugira ki? Mbwenu Niinyenda kugamba ndikumariira, ndeebaza Mukama munonga, nyebaza na Purezidenti waitu n'obu mbabazi ezi aine. Naija n'obu ariba atakiriho, turyaguma nitumwijuka. Mukama ari omuhwezi waitu. Mwebare munonga. Niinyenda kutwara omugisha gw'okusiima minisita yebare okutubeeraho nk'eminyeeto. Kuruga day one twahendera naiwe tihaine ahu twafutaara naiwe kandi tihaine ahu twakuteeza entsibo. Eriizooba nitwenda kukukwatsa ekirabo ky'okuruka ak'okushaka katukura. Eshaha eshaha eshaha. Niinyenda kutwara omugisha ogu okubaasa kusiima abaana aba batubeereireho, bakubeereireho nk'omuzaire baakuhurikiza beitu orimu kuza kukomandinga abantu aba boona n'orutaro. Abeene hariho abamwe engambo manya karo naabaha sente nimwenda nzihe baahi? Honourable nyenda kukugambira na rdc abantu obu bari aha baine enda mpango kwonka Ruhanga akampa enda nkye. Ruhanga akampa enda nkye. Imwe imwe. Esente ezi nyine tihaine candidate n'omwe. Nyowe mba ompaire sente z'okuta omu minyeeto egi. Mbere ninzitamu ahabwawe kandi sente zangye. Mbwenu nanyenda kukiriyaringa ababaire nibagambira ogu ngu nyowe Justine ampaire sente, manya minisita yampa sente, hena ampaire sente no abantu ababaire nibahereza abaana be sente z'amaizi abaire ari Sejemba, abaire ari Taremwa, abaire abaire ari nyowe, abaire ari Nsamba. Nsamba oba yaazahi? Karo, karo waaza kumara abw'eshaha. Mazima tayebirabo. Mbwenu na ninkushaba Minisita iwe warabireho congratulations mbwenu twatsigaza omugore nitwenda ebiro 15 tutware omugore waitu tumushendekyereze tutsigye yataha omunju aze kushwera itwe abokugaruka omukidara tuzina. Niinyenda kukumanyisa ngu. Tushemereirwe munonga munonga. Hati niinyenda kugambira abantu abari aha, ebiri kunagwa twaruga omu karuuru, buri munyeeto weena ndonde, niinyenda kubaha esente ag'okusheka kutukura. Nambwenu, nambwenu Honarebo, nambwenu Honarebo niinyenda kukugambira. Aba abaana ninza kubaha miriyoni ibiri omu mwazyo ogu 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 aba miriyoni ibiri. Nanyenda kutwara omu. Nanyenda kubashaba twine ekirabo kya minisita kumukuritsya niinyenda kweta Lilian oije akimuhereze. DJ, DJ eshaaha zaawayo minisita takugamba kare ohendere amazima. Itwe titukushoroora, tituri nk'abo abarikubombora kandi enyima y'ebidaara, nyowe naaguriraho nareeba oriya nditeeraho ekirabo. Yebare Karo. Okay, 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 okay. Oh my God. Kare mwebare, kare mugarukeyo, mugarukeyo, mugarukeyo twaheza, mugarukeyo, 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 mugyende. NRM oye! Ah, kanyete omugambi ondiijo. Yes. Ahabw'eshaaha ninza kweta chairman organizing committee kandi abire ari coordinator omwami Jackson Twongyeho. Eminyeeto, eminyeeto. Na ninkushaba ngu oije otembe aha kadaara. Kare katwikirizane muhuname vuvuzera, vuvuzera muziteekwe omu nshaho mazima turahusyeho. Twena tu Jackson guma aho ahabw'okuba turi live aha Tayari TV kandi nibenda tukwate ebishushani birungi. Oraaze kugamba weena agume aho Jackson ei yaaza. NRM oye! Kariya twakateeraho ki? NRM oye! Museveni oye! Honarebo Bright oye! Honarebo Lilian Ruteeraho oye! Ab'omu Kirasha oye! Mukama waitu Yesu asiimwe. Omwami Jackson weza za hariya abo bareke kututegyeka tutemba hariya ninye master of ceremony.